Inilah informasi peringatan dini cuaca ekstrim dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika pada Minggu, 18 Juni 2023, besok. Dikutip dari BMKG Go.id, cuaca ekstrim terjadi di beberapa wilayah di Indonesia. Menurut informasi dari BMKG, cuaca ekstrim terjadi di 28 wilayah di Indonesia. Adapun potensi hujan disertai kilat dan angin kencang akan terjadi di 5 wilayah. Sedangkan cuaca ekstrim angin kencang akan terjadi di wilayah Nusa Tenggara Timur dan Nusa Tenggara Barat. Selain itu di 21 wilayah lainnya akan mengalami hujan lebat disertai kilat dan angin kencang. Wilayah yang berpotensi terjadi hujan kilat, petir dan angin kencang: Kep, Riau, Jambi, DKI Jakarta, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan. Wilayah yang berpotensi terjadi angin kencang: Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur. Wilayah yang berpotensi terjadi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang: Aceh, Riau, Bengkulu, Sumatera Selatan, Kep, Bangka Belitung, Lampung, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua. Pusat tekanan rendah terpantau di Samudera Hindia Selatan Lampung Barat Daya Banten. Kondisi ini membentuk daerah perlambatan kecepatan angin, memanjang di Samudera Hindia, Barat Daya Lampung, di Lampung, dan dari Jawa Tengah hingga Jawa Barat. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.